These days, in so many areas of life, we're spoiled for choice, paralyzed by choice. And this is also somewhat the case with the Buddhist teachings. In the traditional presentation, it said there are 84,000 teachings. What that can mean is that Buddhism lacks this very easily summarized list of beliefs or duties that can express Buddhist identity or the unique features of the religion. And there are so many teachings to choose from that many Buddhists become paralyzed by choice and don't practice any of them because they don't know where to start. So today I would like to revise a teaching or a group of teachings that many of you may be familiar with, but I think is one of the root teachings which can give us a checklist and some guidelines for daily practice. And that is called the 10 paramis. And the paramis usually translated as perfections. But the paramis, this list of 10, in the Mahayana tradition is also a list of only 6. But in the Theravada list of 10, the importance given to these paramis is that they were taken to be the virtues which the Bodhisattva fulfilled before realizing enlightenment. So we could refer to these as maturing factors. And a number of times, as a young monk particularly, remember a doubt would come up with such and such a monk, so dedicated, so sincere in his practice, spends hours and hours every day, day after day, meditating, doing all the things that good monks are supposed to do, and then at the end, he ended up disrobing. How is that possible? And the answer that would often be given is that those monks didn't create or didn't build on the paramis, didn't cultivate the paramis enough. That's to say that they didn't have the emotional, spiritual maturity to benefit from the application of specific meditation techniques. So generally, in a material world, we're used to like technology, where the user or the consumer of the technology is not a factor in the efficiency of the technology or the ability to enjoy or to benefit from it. Here, the point that which is being made is that you may know all the techniques, you may have read all the books, you may know all the tips, but if you're not
developing yourself in all areas of your life, then that ultimately transformative effect of applying those techniques will not manifest. So I think we can be obsessed with technique to the point where it attains a disproportionate amount of our attention and overlook the context in which we are applying those techniques. And that context is what we call the barami, the cultivation of the barami. So a very short summary of the barami begins. Usually you will, just as a small digression, in all the various groups of Dhammas, groups of teachings that appear in the Buddhist, always pay attention particularly to the first and the last one. The last one is usually a wisdom virtue, or a virtue within the wisdom group. And the first is often dana, and this is the first of the barami. So it's generosity. And I'd like to relate these baramis to liberation. So the Buddha once said that just as the flavor of the water of the oceans is uniform, it's to say you drink or taste or sip at least water from any of the major oceans of the world, it would always have the same salty taste. And similarly, the teachings of the Buddha all have a single uniform taste, the taste of liberation. So it's not that there are basic teachings which you develop in order to realize liberation sometime in the future, but each virtue, each teaching should be undertaken with liberation in mind. Now, dana has the important function of setting us on the path to ultimate liberation by allowing ourselves to familiarize ourselves with the initial liberation from selfishness and from attachment to material wealth. And that liberation from that mean, kind of stingy attitude, this is mine, and leave it alone, don't come close, don't come near. That is the first step on the path. And it is an attitude that remains with us throughout the duration of the path. So we're changing our attitude to those things that we conventionally assume to be ours. In the beginning, it can be material things, wealth, possessions. And then as we go on further, then it's our relationship to our bodies, our feelings, our thoughts, our perceptions. But we start off this effort to develop a more healthy attitude by learning to give and to share. One of the other reasons why it's right there at the beginning is because it's a practice with immediate results. It brings joy, happiness, increased warmth in the relations we have with those around us. Giving, sharing, offering dana makes us happy. And it's only the happy mind that can really progress in Dhamma practice. Dana, giving, sharing, also helps to change our idea of who we are.
through giving, you prove to yourself that I am someone who gives. I am someone who has something to give. I am something who can contribute to the world I live in. The next parami is sila, precepts, and we liberate ourselves from the intention to hurt and harm ourselves and others in the gross and coarsest of ways by using the power of intention and the power to make decisions, create boundaries for ourselves, and then train ourselves to live within those boundaries. So if we refrain from acting upon the intention to hurt, harm, to steal, etc., then those intentions are not being fed anymore and they weaken. And if at the same time we are developing the virtues such as kindness, so on, then we can develop whole new habits of mind. And so our automatic reaction to stress and danger and so on is no longer lashing out or controlling and forcing things, but we have that ability to take care of our actions and our speech and not to harm others. And by doing so, we develop trust in ourselves, we develop self-respect, we like ourselves more. So these first two are really the Buddhist approach to creating what in modern days is called self-esteem, through generosity and kindness and sharing, and through ethical boundaries, we develop self-respect, self-esteem. The next parami to develop is nekamma, and that means the ability to step back from the cravings and desires of the senses for pleasant forms, sounds, odors, tastes, and so on. For a lay person, they're lay Buddhist. This means that not a slave to the senses, not completely obsessed with the world of senses, not putting all our happiness, eggs in the basket of sensuality, and being able to step back from the sensual world and to open ourselves to more profound and fulfilling kinds of happiness. So examining and developing a more healthy relationship to the sensual world is provided by this development of this parami of nekamma. So it might be taking 8 precepts on Buddhist holy days, or going on retreats where you keep 8 precepts every year, or more than once a year. But having that as one dimension of your life, times of the in your life where you're putting down that fascination, obsession with the sensual world. Wisdom is the use of our intelligence to analyze, using critical thinking skills, creative thinking skills, learning how to think well, free from bias and free from fallacies, and to use the thinking mind as a tool to live a better life. And this is not something that will just happen through meditation practice. There are certain skills and that need to be applied to develop this ability to think well, to think clearly, to think precisely. And these are ingredients of these contribute to this maturing of the mind.
that will lead to ultimate liberation. So the next two are a pair, and to go together is effort and patience, or patient endurance, or enduring patience. And we liberate ourselves from laziness and procrastination and stagnation through effort. And we are creatures we are living beings that can put forth effort, meaningful effort that makes real changes in our life. And this is something that we develop as a parami, as a maturing quality in our life. And the traditional explanation, or the four kinds of effort: putting effort to prevent as yet unarisen unwholesome dhammas from arising, the effort to deal with, to abandon, let go of those that have arisen, to introduce into the mind wholesome virtues that have not yet arisen, and then fourthly making the effort to take care of and to further cultivate those wholesome qualities that have already arisen. Being able to put forth effort, to persevere, and to find the joy in effort is a really important life skill. Patient endurance, enduring patience, forbearance, means being able to maintain a normal mind when we're surrounded by abnormal elements, when things are pressurizing us or tempting us, and we can stand our ground, and not being swayed by feelings, particularly unpleasant feelings, being able to bear with unpleasant feeling. And if we can bear with unpleasant feeling and maintain a willingness to do that, it's not like gritting your teeth, but maintaining, as they say, the sense of normality, a normal mind, and to the level in which the unpleasant phenomena passes away. So if you can bear through the whole duration of an unpleasant phenomenon, through its arising, passing away, then that's incredibly empowering, and it also plays a role in reducing our subconscious fear of death. When we have fear of death, for many of us is linked inextricably to fear of pain, and having a wiser understanding of pain, seeing that pain doesn't necessarily get worse and worse and worse, that if we don't add to it, we don't react to it, then in some cases, or many cases, it can arise and pass away. So patience with ourselves, patience with the people around us, patience with our bodies, patience with our minds, developing that ability just to not react, not to fight against things blindly, not to resist blindly, but knowing when is the time to be patient, when is the time to make effort. These are all parts of this training, this development. The next two are also a pair, satya and adhitthana. And satya is developing this love of truth. And this is such a blind spot for almost all of us, I would say, that the compromises we make with the truth and start off with truths, inner truths, and talking with ourselves and lying to ourselves and trying always to massage the facts to fit a narrative, to create a picture or an image of ourselves, to maintain that. It's such a tiring, depressing endeavor. And the love of truth is not just not lying to anyone, but loving the truth and
and dwelling in truth and seeing the beauty of truth. And of course, in terms of true events and true things, then we can. It doesn't mean that one has to be revealing all of your truth. Some things are private, and that don't have to trumpet them around. But it's not concealing. That's what we don't want to. Concealing, turning our back on things, rejecting things, but being willing to be with the truth of things. And notice how often that in conversations, so that there is that kind of cunning, manipulative kind of voice, trying to present things in the very best way possible, just editing a bit, adding on a bit there, taking off a little bit there, in order to maintain something, an image or a relationship in a certain way, or fear someone will think less of us if we tell the truth, and just not making that an option to misrepresent the truth. To just be quite clear about that. I will not misrepresent the truth. In certain cases, I may decide not to reveal the truth and just tell someone I'm just not comfortable. I don't want to talk about that right now. It's quite all right. But developing this inner and outer rectitude and ideal of being true to one's experience and how one sees things to be, always having that proviso that sometimes we're mistaken, but we say, this is how it seems to me to be. Adhitthana is when we gather the energy of the mind through making specific goals for ourselves. And that's a skill to develop, one in which if we make unrealistic goals, we don't realize them, we become discouraged. Too easy goals, we feel no kind of liberation or no development through that. Finding goals for ourselves that are difficult but which are attainable, and then pushing ourselves a little bit and finding the joy of that and the energy of that, and creating small mini intermediate goals, stepping stones along the path or crossing the river. This is very helpful, and it gives a strength of mind. Again, when you set yourself a goal and you realize it, and then you set yourself another goal, and that really keeps you focused and gives you the confidence to keep going. Then the last two are metta and upekkha. So these are more familiar. Loving kindness, or is essentially the wish for others to be happy and to be to gain the causes and conditions for happiness. So we have to include that as well, because wishing others to be happy is not just wishing others to have pleasure, but wishing others to have the root causes of true happiness. And to, in the case of people who are behaving badly, for instance, then we wish for them to be able to let go of their bad behavior and to experience the happiness of the virtues which they seem to lack. So rather than seeing other people's defilements and bad behavior as an obstacle to metta, then that becomes the key to spreading metta to that person, because we wish them to experience the happiness of being liberated from that particular defilement or that particular behavior. Upekkha is that stability of mind, that equanimity of mind, and understanding the way that things
arise and pass away according to causes and conditions, and being at peace with the fact that so much of our life is out of our control, and that effort to force things and control things and make things to be the way they want is foolish and ultimately leads to despair, and that understanding how things occur, how they arise, how they pass away, gives us deep sense of stability and balance to the mind, and forms a complement to the more active virtues of loving kindness and compassion and sympathetic joy. The ability to stabilize the mind through meditation is an essential part of this parami. As the mind becomes calmer, purified of its hindrances and defilements, then that stability and equanimity arises as a natural consequence. So these are the 10 paramis, the 10 perfections, the maturing factors, and they form a very good checklist to, if you're looking at your practice and maybe you're just checking with your 5 precepts or how your last meditation went, then that's maybe too narrow. And using the 10 parami, going through them one by one, and to what extent you're developing these and cultivating them. And as I say, these will ultimately determine just how deep and how profound your meditation practice will become. So quick review. First is dana, generosity. Second, sila. Then nekama, stepping out of, being able to remove oneself on appropriate occasions from the world of sensuality. Wisdom, effort, patient endurance, truthfulness, adhitthana, the power of making vows, and metta and ubekha. So that's the English talk. That was quite long. How much time do I have? Huh? ทบทวนภาษาไทยเนาะพูดถึงเรื่องบารมีคือใช้เป็นเช็คลิสต์ใช้เป็นเครื่องตรวจจิตใจการปฏิบัติธรรมสิ่งที่นักปฏิบัติมันจะสงสัยอยู่เสมอว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังก้าวหน้าในธรรมถ้าเราก้าวหน้าในธรรมเราควรจะเห็นบารมีแต่ละข้อกำลังเพิ่มขึ้นในการปฏิบัติธรรมปัจจุบันลูกพรางของนักปฏิบัติธรรมหลายคนคือให้ความสำคัญกับเทคนิคกับวิธีการมากเกินไปซึ่งการที่เรารู้จักวิธีที่ถูกที่ผิดก็สำคัญอยู่แน่นอนแต่การที่เทคนิคที่เราใช้จะเกิดผลถึงขั้นอริยมรรคอริยผลมันไม่ได้อยู่ที่เวลานั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียวแต่อยู่ที่เราได้พัฒนาชีวิตในทุกๆด้านพร้อมกันซึ่งเราสามารถวัดได้ด้วยบารมีซึ่งเป็นส่วนประกอบของจิตใจที่มีวุฒิภาวะพอที่จะบรรลุธรรมได้บารมีเราสามารถโยงไปถึงเรื่องความหลุดพ้นพุทธองค์ก็ตรัสไปว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งหลายมีรสชาติอันเดียวคือรสเค็มในธรรมนองเดียวกันคำสั่งสอนพุทธองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์มีรสชาติ
อันเดียวคือความหลุดพ้นหมายถึงว่าแม้แต่การปฏิบัติในขั้นเบื้องต้นต้องมีรสชาติยังต้องมีความหลุดพ้นในระดับใดระดับหนึ่งในแง่ใดแง่หนึ่งจึงจะถูกต้องการให้ทานก็คือการประพฤติปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราสมมติกันว่าของเราเพราะถ้าไม่แก้อยู่ตรงนี้การปฏิบัติในด้านอื่นจะยากเพราะถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางความหวงแหนความยึดติดในวัตถุนักภาษาอะไรก็การปล่อยวางความยึดติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต้องเริ่มต้นจากหยาบไปหาละเอียดเริ่มต้นจากการแบ่งปันในการเปลี่ยนความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆทีนี้ถ้าเราให้ทานไม่ว่าจะเป็นวัตถุทานจะเป็นอภัยทานธรรมทานเนี่ยก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็เปลี่ยนแปลงการมองตัวเองเราก็เริ่มมองว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีสิ่งที่จะให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สามารถทำให้โลกดีขึ้นได้ในระดับซึ่งเป็นพื้นฐานของความรู้สึกเคารพนับถือตัวเองข้อที่สองศีลงานงดเว้นจากการบิดเบียนตนบิดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจานั่นคือการหลุดพ้นจากความโหดร้ายหลุดพ้นจากกายกรรมวจีกรรมซึ่งเป็นเหตุให้ตกอบายเป็นการป้องกันอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าดังการหลุดพ้นจากบาปกรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งแล้วการที่เรารับศีลแต่ละข้อด้วยความสมัครใจด้วยความเข้าใจในเป้าหมายของศีลแต่ละข้อแล้วการสามารถควบคุมหรือว่ากำกับกายวาจาคงต้องภายในขอบเขตที่เราตั้งไว้ด้วยความสมัครใจจนกระทั่งเกิดความเชื่อมั่นว่าถึงแม้ว่ามีสิ่งต่างๆมากดดันหรือว่ามายุยงเราก็สามารถรักษาศีลของเราได้ก็ทำให้เกิดความเคารพนับถือตัวเองได้ฉะนั้นความเคารพนับถือตัวเองการเป็นเพื่อนของตัวเองเป็นพื้นฐานมั่นคงของจิตที่จะก้าวไปในธรรมทานกับศีลจึงเป็นบารมีสองข้อแรกข้อที่สามเนคขมมะคนเราเนี่ยจะอยู่ในโลกแห่งกามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราต้องจัดสมรรถภาพระหว่างจิตใจกับสิ่งเหล่านี้ให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์ในทางที่ไม่เป็นโทษความสุขที่เกิดจากการเสพการบริโภครูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่มันมีมันรุนแรงมากก็ทำให้หลงทำให้หลงทางได้ง่ายทำให้หมกมุ่นทำให้ลืมการประพฤติปฏิบัติทำให้ความกระตือรือร้นในการปฏิบัติลดน้อยลงหรือหายไปในคนเราทุกคนต้องรู้จักพักต้องรู้จักออกจากกามถ้าเป็นฆราวาสก็ออกจากกามเป็นระยะอย่างเช่นทุกวันพระและทุกวันอุโบสถหรือว่าต้องไปอยู่ที่วัดเราก็ถือศีล8เราก็ได้สัมผัสชีวิตที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับกามไม่สนใจกับกามเพื่อเราจะมีโอกาสได้สัมผัสหรือเข้าถึงความสุขที่สูงกว่าคือนิรมิตสุขความสุขที่ไม่ต้องมีอามิตรเป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นตัวสัมผัสนั้นเราก็จะเข้าถึงอามิตรสุขเข้าถึงความสุขที่ละเอียดอ่อนเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางความสุขทางเนื้อหนังได้ในเวลาอันสมควรจึงต้องเจริญด้วยในกรรมบารมีข้อที่สี่ปัญญาในระดับนี้ยังไม่ใช่เรื่องวิปัสสนาก็เป็นเรื่องของการใช้ปัญญารู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์
รู้จักคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลโดยไม่ปล่อยให้ความลำเอียงหรืออคติต่างๆมาครอบงำเป็นการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แล้วการมองโดยโยนิโสมนสิการได้อย่างเช่นง่ายๆคือคำว่าไม่แน่ใช้คำว่าไม่แน่เป็นตัวท้าทายความรู้สึกต่างๆที่พยายามชวนให้เชื่อว่าแน่นอนเวลาคนรักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าความรักนี่แท้ความรักถาวรมีจะรักจนดินฟ้าทลายมันไม่แน่เกลียดเหลือเกินเกลียดที่สุดไม่แน่ชอบก็ไม่แน่ไม่ชอบก็ไม่แน่ตื่นเต้นก็ไม่แน่เบื่อหน่ายก็ไม่แน่รู้จักคิดอย่างนี้รู้จักใช้ความคิดไปท้าทายไปสัมภาษณ์อารมณ์ต่างๆที่มาหลอกลวงจนคิดตั้งแต่ระดับความคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์รู้จักคิดพิจารณาตามหลักโยนิโสมนสิการเพื่อเรากุศลเพื่อจะได้มีสัญญาปรากฏในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาต่อไปก็เป็นเรื่องของวิริยะกับขันติวิริยะความเพียรพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความเพียรพุทธองค์ก็เรียกพระพุทธธรรมของพระองค์ว่าเป็นศาสนาประเภทวิริยวาทเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญกับวิริยะความเพียรหลายศาสนาให้ความสำคัญที่สุดกับความเชื่อพุทธศาสนาบอกว่าคนที่มีความเชื่อในสิ่งสูงส่งสามารถประพฤติตัวอย่างหยาบคายได้เราจึงเอาความประพฤติเป็นหลักทุกวันนี้กำลังทำอะไรอยู่กำลังพูดอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่ให้ความเพียรความพยายามที่สำคัญมี4 ข้อเพียรป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นได้2ในกรณีที่เกิดขึ้นแล้วเพียรพยายามในการปล่อยวางการละอกุศลธรรมเหล่านั้นเพียงปลูกฝังคุณงามความดีที่ยังไม่ปรากฏในจิตใจให้ปรากฏได้และเพียรดูแลบำรุงรักษาทนุถนอมคุณงามความดีที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไปถ้าเราเป็นผู้มีความเพียรเราจะไม่เหน็ดเหนื่อยความเพียรจะทำให้มีกำลังการใช้ความเพียรทำให้เกิดกำลังบางคนคิดว่าไม่มีกำลังจะทำความเพียรได้ยังไงก็ไม่ใช่ว่าความกำลังน้อยก็เป็นผู้ห้ามความเพียรแต่ถ้าเราทำความเพียรนั้นในกำลังมาเองความอดทนไม่ใช่กัดฟันดูนาฬิกาคือความอดทนก็คือสามารถรักษาความปกติของจิตเราไว้ในเมื่อมีความกดดันหรือมีการยั่วยุโดยเฉพาะในกรณีที่เราเจอสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบเช่นทุกขเวทนาเป็นต้นเราไม่ปล่อยให้จิตเกิดวิภาวตัณหาไม่สู้ไม่หนีถ้าสมควรจะอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่ตรงนั้นถ้าปัญญาบอกว่าเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไปแต่ในกรณีที่เราแก้ไม่ได้จำเป็นจะอยู่ตรงนี้เราจะรักษาจิตใจคงเราไว้ไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนเพราะก็สิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นบารมีสำคัญพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าบารมีขันติเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนั้นผู้ที่เชื่อตามพุทธองค์ว่าทุกข์เกิดเพราะกิเลสก็น่าจะเห็นความสำคัญของขันติความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลสเหตุให้เกิดทุกข์อย่างยิ่ง2 ข้อต่อไปสัจจะอธิษฐานสัจจะความจริงใจรักความจริงคนเราไม่ค่อยจะรักความจริงเท่าที่ควรรักความจริงภายในไม่โกหกตัวเองไม่หลอกลวงตัวเองไม่เข้าข้างตัวเองไม่ปิดบังอำพรางไม่เก็บกด
ความจริงที่ไม่ชอบใน ในการสื่อสารกับคนอื่นไม่เอาการสร้างหรือการรักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์ไว้จนอนุโลมเรื่องความจริงไม่พูดความจริงไม่พูดเท็จไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆมันเป็นการฝึกจิตเป็นการกระทำให้มีสติในการสื่อสารได้ง่ายที่สุดเราจะได้รู้ตัวเองว่ามันชอบตัดต่อชุดตัดส่วนบางส่วนออกไปเพิ่มบางส่วนเข้าไปให้เราเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องดีๆทุกเรื่องให้เป็นแค่บริวารเป็นผู้ไม่ยุ่งกับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นธรรมดาของพระพุทธชนแต่ถ้ามีสติแล้วการที่เราถือหลักว่าอย่างไงจะไม่พูดเท็จถ้าบางเรื่องไม่สะดวกจะพูดเป็นเรื่องส่วนตัวยังไม่ถึงเวลาจะพูดเราก็หาทางที่จะหรือว่าเราแค่บอกตรงๆว่าไม่สะดวกจะพูดในเรื่องนี้เงียบได้แต่ไม่พูดเท็จนี่จะเป็นตัวชำระสันดานที่สำคัญมากเลยคนมองข้ามข้อนี้มากอธิษฐานคือการที่รวบรวมพลังจิตให้สู้เพื่อเข้าถึงเป้าหมายเป้าหมายที่จะมีเป้าหมายสูงสุดคือมรรคผลนิพพานทั้งในระหว่างเส้นทางที่ยาวเหยียดเกินนั้นต้องมีเป้าหมายเป็นระยะเพื่อเป็นกำลังใจแต่เราต้องฉลาดในการตั้งเป้าหมายย่อยในลักษณะที่ไม่ยากจนเกินไปไม่ง่ายจนเกินไปให้พอดีเพื่อเรารู้สึกว่าได้มีความภาคภูมิใจมีกำลังใจเพราะการตั้งเป้าหมายและเข้าถึงเป้าหมายเป็นระยะข้อ2ข้อสุดท้ายเมตตาอุเบกขาเมตตาหวังดีต่อเขาหวังดีต่อเขาทุกคนก็ไม่ใช่หวังให้เขามีความสุขทางเนื้อหนังในปัจจุบันแต่หวังให้เขามีความสุขที่เป็นบุญเป็นกุศลและหวังให้เขามีคุณธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดความสุขนั้นถ้าเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมไม่ดีนิสัยไม่ดีเราก็อย่าเมตตาเขาได้แทนที่จริตนิสัยหรือว่าความประพฤติบางอย่างที่น่ารักจะเป็นอุปสรรคตรงกันข้ามกลายเป็นกุญแจไปสู่เมตตาได้คือเราหวังความสุขให้เขาได้ความสุขในการที่กลับตัวให้ได้เขาปล่อยวางให้ได้หลุดพ้นจากกิเลสตัวนั้นด้วยความเคยชินตัวนั้นอุเบกขาความเป็นกลางความมั่นคงความหนักแน่นความไม่หวั่นไหวความเป็นกลางซึ่งเกิดจากปัญญาที่รู้เห็นความเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยไม่หวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ชอบไม่ตกใจไม่หดหู่ใจเมื่อได้สิ่งที่ได้ไม่เลิงจนเกินไปมันคงไม่แน่นอนหรอกเราก็ตั้งเป็นกลางในความเป็นกลางนี้จะได้เป็นที่พึ่งได้โดยการเจริญสมาธิภาวนาเพราะเอกลักษณ์ของสมาธิก็คือทำให้จิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวความเป็นกลางก็ทำให้จิตใจรับรู้ต่อความเป็นจริงได้ง่ายขึ้นพิจารณาความจริงได้ง่ายขึ้นทำอะไรให้ทุกกาลเทศะได้ง่ายขึ้นพอจิตไม่วุ่นวายจิตมันตั้งมั่นจิตมันเป็นกลางนั้นปารมี10ทัศ10ข้อเป็นส่วนประกอบของจิตที่ก้าวหน้าในธรรมทบทวนเมตตาทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจติฐานเมตตาอุเบกขา
วันนี้ก็คงแสดงธรรมพอสมควร Ajahn, we have 3 questions in Thai here. Thai for our read first. กราบนมัสการอาจารย์ค่ะความท้าทายของครูและผู้ปกครองในยุคสมัยข้อมูลและเทคโนโลยีที่ล้นหลามมีสิ่งใดที่ครูและผู้ปกครองต้องเตรียมรับมือบ้างในความเห็นส่วนตัวนั้นเด็กฉลาดขึ้นว่องไวกับการจัดการข้อมูลแต่บอบบางด้านอารมณ์ขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ค่ะใช่ปัญหาโลกแตกเนาะว่ายังไงดีคือไอ้ที่เราต้องการให้ทั้งครูทั้งเด็กมีการเฝ้าสังเกตอารมณ์ความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เป็นประจำถ้าเราได้ข้อมูลแต่ว่ามีผลทำให้อารมณ์บอบบางก็ให้สังเกตว่าใช่ไหมเป็นยังไงไม่ดีไม่ดียังไงไหมคือถ้าเราต้องการให้ใครเปลี่ยนพฤติกรรมและปรับพฤติกรรมเขาเองก็ต้องเห็นว่าพฤติกรรมมันมีปัญหาทางครูแล้วก็มีหน้าที่ที่จะค่อยเตือนค่อยสะกิดให้เห็นว่าอารมณ์เป็นยังไงไหมถ้ามันฟุ้งซ่านวุ่นวายไหมซึมเศร้าไหมนอนไม่หลับไหมแสดงว่ามันไม่พอดีใช่ไหมเราก็ต้องปรับอย่างไรในเรื่องของข้อมูลเนี่ยก็คืออาตมาก็คงไม่มีคำตอบอะไรพิเศษนอกจากว่าควบคุมในเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ที่สำคัญในตัวตัดสินก็กุศลธรรมอกุศลธรรมอยู่ในใจพระพุทธองค์ก็ฝากไว้เป็นหลักใหญ่ว่าสิ่งใดจะทำให้อกุศลธรรมเพิ่มมากขึ้นกุศลธรรมน้อยลงเป็นปัญหาแล้วแต่ถ้าสิ่งใดทำให้กุศลธรรมเพิ่มมากขึ้นอกุศลธรรมก็โอเคดังนั้นหลักนี้จะดีมากแต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะคนที่รู้จักดูตัวเองเรามีอุดมการณ์ในการดูตัวเองแล้วก็ฝึกบ่อยๆคำถามต่อไปนะคะการทรงกำลังใจในเส้นทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ควรทำอย่างไรคะการทรงกำลังใจในเส้นทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ควรทำอย่างไรทรงกำลังใจไม่ถึงกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ยังไม่เข้าใจคำถามการรักษากำลังใจก็ต้องทำเหมือนพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์คือไม่หวังสิ่งตอบแทนทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ปล่อยวางในผลแต่ไม่ประมาทในคำว่าดีที่สุดแล้วก็ยังจะต้องตรวจตัวเองเป็นระยะแล้วก็ทำใจให้เป็นผู้ที่พูดง่ายคือยินดีรับฟังเสียงสะท้อนจากคนอื่นเพราะว่าเราอาจจะบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่อาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้อย่างอาจจะเพราะนั้นเราก็ยังมีความเป็นนักศึกษาอยู่ดังนั้นเราจะดูเราจะมีกำลังใจเพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำถูกต้องดีงามภูมิใจในตัวการกระทำในตัวการสร้างเหตุแต่อย่าไปผูกพันกับผลที่ต้องการไม่มันปั่นมือว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วไม่เป็นแล้วก็หมดกำลังใจแต่ให้เราดูที่คุณภาพของเหตุปัจจัยที่เรากำลังสร้างอยู่แล้วผลจะออกมาแล้วก็ต้องเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันคำถามสุดท้ายนะคะพระอาจารย์คิดว่าความคาดหวังของคนเรามีประโยชน์ไหมเราควรจะจัดการกับความคาดหวังอย่างไรให้สมดุลและพอดีค่ะการคาดหวังนี่มันอาจจะมีประโยชน์ในการตั้งเป้าหมาย
ในการที่เรามีเครื่องวัดว่ากำลังทำอะไรอยู่ถูกต้องตรงตามสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ในขณะเดียวกันเราต้องเตือนสติอยู่เสมอว่าความหวังนี่มีผลสองอย่างคือสมหวังกับผิดหวังดังนั้นเราก็ต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ใช่เพราะขาดหวังแล้วมีสิทธิ์จะสมหวังเสมอไปนั้นหวังที่ไหนเนี่ยมันก็มีทันทีเนี่ยมันมีสองเส้นทางก็มีสมหวังกับผิดหวังดังนั้นต้องเตรียมตัวล่วงหน้าถ้าต้องการจะสร้างความคาดหวังให้เตรียมรับทั้งสองอย่างไม่ใช่ว่ารับแต่สมหวังแล้วก็เกิดผิดหวังเนี่ยทุกข์ใจจนไม่อยากจะอยู่ต่อก็มีขอบพระคุณค่ะ We don't have any more written questions, but if somebody in the audience would like to ask one, we can bring the microphone to you. If not, this will end our session for today. Ajahn, there is a question there. It seems like a great list, very similar to our list of 12. A question I have is that how do they relate to one another, the 10 paramis and the 12 wise habits? I know they share some. Just would like to know a little bit more about how they relate to each other. Well, the 12 wise habits deesn't appear as a list in the suttas because I was the one that devised the 12 wise habits. But I used the 10 paramis as one of the base Dhamma categories for deciding what qualities I felt would be most useful to raise up and emphasize for school students. So I also incorporated from other important groups like the 4 Itipadas, the paths to success, and the spiritual faculties, and so on. There are a number of these kind of key categories. So. So the 10 paramis is more wide-ranging, and it encompasses everything, let's say, on the path to utter complete liberation. Whereas the focus for the 12 wise habits was more to providing a more comprehensive kind of education, where the goal of spiritual liberation is not the sort of the central focus. But as I say, there's a lot of overlap between them. So I'm not sure that there isn't any kind of clear kind of, I never really thought that through, to tell you the truth, but maybe I'll give that some thought and can speak about it.